Tukambirira na mwankane ndi athwanirwe 10 bekiri mpine bakiringanithwa ne kuke mututi sniper ndarende koti ya Kiambu kuriro kuite amba kwethirwa etikiria rwangirwa ndikiri rwite na mbere wika athwanirwe by 10 tukumirongore kenda kurikio chunkuni bo nende kuwatwa kwa barabethirire betu mantu bane kwithirite kuyaka na mwakindene county AMERU bakyo mwakathai batirekirwa mpine musiasa mwaki MAKARINA nonekete kuinyelia ati athwanirwe bane na no mwanka bekirwe mpine kenda nende kioto kithira kikioneka kiri musie yo sniper. Kyoto kia Mugiiria Daniel Muthiani kana sniper kiendelete kushoano wakyo muteterio kyoto kia mwingi na mutongire ntuba mawathe bona MAKARINA na ndinolite mwingi jithiro jeno okirire no boreri mabitha bo chonkoni barabenderete ngogizi bamikinyithie muthia kamboira ni ndeta ncera ndeta koti na ntekira gwira antu tekaumba kuonogota are ameyinda are ayo andronokere na inya kuonoga no nchoge nyuma ndrona ibo kuthirua mbembo karie tuterega tuthirua onto muntu na kuumaga we tuterega uthiria AMERU lakini ambeire AMERU kwina process ya kuthia tamandra butumbo sukuma thirikari wata uanga kawira na watwe uanga ona wato no kwina njire kuthia tamandra muntu ombere aroya arata muntu obaile akawatora unere nkingo muntu obatha turekire muthanga muntu obana mwanke kinyire no abutumite kutwe ni thirikari kanya na ingucokeria ndici ya nkatho ingucokeria kindike nkatho ingucokeria kome nkatho ingucokeria amini nkatho ikwithire iba kwaya na njirere batire kwa AMERU bwa sukuma muno bwa antu iba watotheri waita muntu watotheri MAKARINA harita na mbere awakisi ya urani nithiro kienda kuthumbirwo kujubu bwega na kotu bwega mabitha ba DCI bethiro bakyogianga nuntu bakwandokene baraboteta arafu nyumene kesi ja kwarukana ntuba kwa yokoje kitha kawira ate na makosa akawatwa kitha amuna ate na makosa na inya baraba wati bate wati ontu ibatu tuwetarietwa utebo ndene AMERU ena anto milioni muntu omba kwirwo na akathera onge akairwa akire mamu ndene kesi yeta uake akwatwa theri kingavula beta ba UMERU na kwa evidence kwa thirikari njirere kuthia ate njira professional injira ya oma na injira ya haki ibo onto bakwatwa kamwe orokere barorani ona atakinyelwa kawa iro yuko bagyo toera ni rebo toata mwamba atira wale rago wato ukawata wa inyo ego moegoro wao meawe thero morani eta kwa review wa ni ndare umwe mbeke ni ndene boka yako no akoyombira no nto process yere ko thiatwa uteka ati wa inyaka mwa AMERU ini koboira oho eshoka kamule gavana kontemiro bikara mwangaza ati yakonda gushira kaigwateria na marito ya ministeri meja ndhiru nekije wana mithikali ntore na gavana ukanyume no kontemiro bwana Kirito Muronge ethiro akinenkira ndwangisho thongoni kanya bathire ngoge yao kuga wero ge otuthima nkomona agaturiti na ndakwira ore ochoka kimicere katholiki akia murungu garakia theto cionthe iga ya ibo ina mithika kuma kegwe sniper na imuntu ogwa witire mutonyo kona wati ngurupu egwe ngwe yonthe ni wati si ndie ndikuota ndene Kenya bomba kwa machini cio tirezi no oranite bakona iko ku muntu orairi nawo kalola na muromo ate woyo muciaca ora munene muntu omba ogwo kalolo gawa ni ibaraba cinda nabo 2027 iro ciaca ndirenda kwira kawira u na mbere AMERU bore yakwebela musaka olao bokona manto ya kaumira na kuatere mwankiro twankirite ntukwenarwa antu iko mbekiri mpene beringithano iko sniper baba bonde nabo bale antu bakwe bagavana kaira mwangaza na baraba wati nabo wethira we kwa atumi no ntora warujaira werero mwana ari toka kawira kethe ikawira aritere mbia uwe ikawira kethe imurega aritere mbia uwe imurega kethe imakarina aritere mbia uwe imakarina reko kwe kukya muntu unge kawe ko Kuro romba cianga bana ici tumete muntu akwa twana burara mpione Kuro nto bo muntu unge amami murengetine na mbere CID riteni ngwe yenu na mbiche thirikari ite wata muntu utheri kinya ya woni tha inge ya wegiro mpengo bokoro mbikirwa kiao umenye mbikiri mpengo nto kwe bwethetie asikari bamwe baraba AMERU baumeta bamwe Mombasa baka uma Kisumu inya bate utomenya inya bate komya siasa cia AMERU biba thiate ta inganjet manda mukawira kira ke kuthia to inganjet yekuo mea wako manto ticho toragwa bebe kadhe we muntu ote akiri na kiringira mushumalijo muthia bwana MAKARINA fasi gentleman ate na thina na etera arandika statement na nakumera kwa thirikari menya bate kwira antu fasi gentleman na kwa thirikari maneno
lakini ende ibo ntokona mwekoro ari makalipuka akona ka first gentleman yomba mwaluka statement tu akwandika neta mantu ya karika njeu na inya we ngavana wetu wetwa reka kubabaika itandika tiri te wo tumene menya te lazima wethere yo tumene to we supu meoro na ba teninda tumene no ntu iko ku kira MC ni iko ku kinya kethe iko makarina no kanga itwa kethe yo kwa kuoneka ne mantu yeyete kana mwekuru yoro sniper awire baraba muringere bawire ikawira awitana ende weta wandike we teninda tumene untu kwerojo mugambithanie meopondo okoti kembwa kethira gitu gambe bwawe ethura thwaniro batandatu bara benderete kurigiritwo ni polisi abakendero karaku wantu kwenye 21 kana kethire barekeria na bondi nke report ya Ntoshero TV kumaja kingina ngine na kineke mushushu Nairobi mbita Boniface Mongera.